Thanks, mate. Set. Let me just come around to here. Yeah. So, still got two guys. Yalavata's got the new jerseys, eh? Yeah. Vinaka, ena kerekere lako toka mai vua Ruakuri na tabana ni Fisheries. Ena nona lori e vagugu koto na ledru calevu ena driveway e Itaivaru na Fisheries. Na KZ. Na me lai lava tikitiki mo tore mo kelo vina. Me drau dola koto na calevu ena driveway mo koro na cakacaka vakamatanitu era cakacaka koto na ke ura rai lawaga. Ina vuku na dravi qaravi koto. Kerevi na draiva ni lori, vagugu koto na lewe lori na driveway ni Fisheries. Yalo vinaka, lai vakavalataki na levu lori. Kerekere, vinaka vakalevu. Kaloko, na gauna hono tukutuku o mai kena kete. Yalo vinaka na draki lakoto. Me kua ni lai tabu ina harawa ga ni kua ni vuraki ko na baca. Tabu tawa mu kete o qai mua Vailowatu. Me tawa koto na kete, na lawa ni vuniwai, me tawa koto na kete, qai mua koto. Me na roti e volitaki koto ga ko na cavacava ki. Ko taki vinasia ko e hau levu hara na matamata. Na matamata, sisino mai ke, sisino mai bila. Era koro koto mai ke na matamata. Na vale. Na ka ni oti ga na lewe rua kei na Yalovata kei na Nuinabua. I kila tia e Makeleho na Bulou ni Ceva. Makeleho na Bulou ni Ceva, au hani na homa na Bulou ni Kadavu. Mera na laba i varetaki vukivuki muri le tia loga ni rara ena yavi nikua. Kurumuni o na letu vanua na voha, eri ma ravi muni hoi la vanua koya. Kerea ni muru u vadreho na timi e rua, na timi ni lewe rua. Na timi ni Kadavu, kei na timi ni Navoha. Ni oti ga na lewe rua ga Yalovata kei na Nuinabua. Kerea ni muru rito harawa ia loga ni rara. Ni oti o na timi ni lewe ni Kadavu kei na Navoha, vavarau koto homa na timi ni Hanahana kei na timi ni Tovolea. O koya na rara naba dua. Mani kerevi me da manidia, manidia me mutu vavarau koto wa. Le kerevi na team list, team list. I bere ni wa team list, era tarogi tu na wa me, kore wa le team list. Baleta e levu sara ga ko na rogo vuhu ina veikalavo. Ina vuku ni registration e Tabacakacaka koto mai. 22. E levu koto na kalavo e tabi holia koto mai na registration. A levu koto mai na macawa nikua na iotioti ni macawa. Mutu yalo vinaka me da cakacakataka ni da koto na veimanidia e Tikehoni, vinaka vakalevu. It has been on two for a while, so when it goes to one, you sort of think, "Oh, I don't know how much time left." But we'll test it today. Because if we can get three games on with a Zoom, it'll be very good. Vinaka, au kacivaka na koto ua ko na gauna dodonu ho me da vahiga levu ke. E taro vata. Na roti, sandwich. Kei na veikua tale e valu e tabu ni cavutu. Tukeleti tino ga ena matamata. Mutu yalo vinaka. Gone nei Vatawa, ena iVaqua, ena higa vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Io, tiko na Narua kei na Hunarua Honi. Me lai kerei vei rau na timi ni Nabuaha kei na timi ni Walimavua. Nabuaha, Walimavua. Me muru ravi wai na rara naba 2. Io, tiko na Narua kei na Cagiritoba kei na Ruailevu. Me muru gauna, me muru i toke a loma ni rara. Na rara naba 1, rara naba 1, ni oti na Ledru kei na Yalomata, kei na timi ni Lonabua. Vinaka, na mai volavola muni na timi ni Yalomata ena iLalai Toto. Be like, how dare you film my child? Without written permission, you know, like, it's really, really strict. You can zoom to that one. Hmm? That one. Fiji rep. Where? Sitting down there. Okay. Yeah, there's a break. And then, when there's a break, I'll do it. Okay, wait. Yeah. Well, when there's a kick or something. What's going on here? Whoa! Tala vinaka na Huravou, tala vinaka na Huravou, maroroi koto, maroroi koto na waqa. Na vitaba lako toka i rara. Na vitaba lako toka ko e na haravi o vuravura na waqa na yani koya. Levu rua waqa na lovata na sivi dua na bua na haravi o vuravura. Na levu rua waqa ni koya na loma na YouTube na macala ma ka balebale e na haravi o vuravura. Me koya ni haravi atu ina na koya hakaka ina na tia loga ni rara. Na ka loma e tabaki na sikola na tiki ni Yalovata. E lai wakoto na kea cake. Da wale. Down to one bar, eh? We just don't know how long one bar lasts for. Could last for a whole 20 minutes. Half an hour. You never know. Maybe more than half, yeah? We'll find out today. There you go. Vakavinavinakataki na iga nikua na kela e dumi tu mai. Ni da lako mai tokoni na uravu na kela na Railawaka na iga nikua. Ni tu mai na vanua yawa, vanua vayawa mo tu tadra mai kena ke via taga ni yavu. Mo tu rabale mai na le tu tau ni vuna hanu na kela rani waqe lawaka. Me da la mai takihina na kela mai tokoni koto na ledra waqe na uravu. Vakavinavinakataki vakalevu na levu tu vura koto mai na yavu nikua. Vanuinui tu ni tu na la mai lavata. Me tu na viqataki ni na ledra waqe na uravu na iga vinaka nikua. La mai lavotu na vuhani vikidavaki na teveli ni viqaravi. Ina yavu nikua. Ko takoni na kela. Daka. Yeah, try. It's a try. Penalty try or normal try? Normal. Tu vocetia, tu vocetia na kai oni, na kai ni sikoa cake ita, 10, 7. Na kai na itukutuku me vakadewataki vei kemudou na veimanidia ya Hila. Na ni osi na levu waka na levu tu sini. Na yaloka ni rara. E rewa ni mutu lai tolavia na levu tu na kai e rewa ina yaloka ni rara. E vinaka era me hila vuni koto. Malaysia me kani yaco na veibatara na macawa yaco. Na levu hota na Bua Black kei na nona Bua. O na lagona tabu na siga yaco. O iko na manidia e lai sanitaki na kena kakai na levu matatini. Levu a deitaki nao. O da ke vigalati vi ena ni dere iru na Mexico. Me vahotaki ena levu ivola i koua. E kerevi me kua na viba. Me matata koto na vitalanoa. Tatou na vaileilei ni vitini me tu yadravia wale titavi. O matou muni na viqaravi vati na yadravia koto male matitavi. Me hota koto. Na kala mai vakacagicagi koto na drua kei na timi e rua. Na timi ni Yalovata kei na timi ni Noinabua. Labai toso koto na karua ni veibaba, ni ledru waqa koto na timi e rua. Na Yalovata na nona Bua. Qaravi kemudou rawa na timi ni lewa e rua. Na timi ni Kadavu kei na timi ni Navosa. Ke rawa ni boru toso voleka kama ina yaha ni rara. Caka tiko kidavaki ni rubu ni ho na timi e rua. Eri cadra muni ho ina letu yaloga ni rara. Na timi muni ho ni vanua na hogo, na timi ni vanua na yarayara. Timi ni hanahana na timi ni Tovolea. Eri nomuni ho na yaloga ni rara na iga nikua. Vanuinui tu ni muru na vavarau muni hoa. Ni oti ga na ledru waqa na timi ni lewa e rua. Na levu na keva katakatataki na ura vou. Manidia, team list. Team list me Tebata i vuaru na teveli. E no koto mai na pavilion hori. Ni bera ni waqa e hila na timi, na team list me lai dara rewataka na teveli. Ni veivamamuni na ledru waqa na timi e rua. Manidia, lai kerei me muru cana na taga ni teveli ina vuku ni veibrief-taki ina yavi vinaka nikua. Kerea me tou dara motora tiko hori, vamacoko na waqa. Manidia e rua me ru cana na teveli. Me muru lai brief-taki ina vuku ni lemuru matatimi. Ko na itukutuku boto ga na teveli veiqaravi ni ka druataki koto na club game. Ina iga nikua, ko taki oni na kele. Na macawa lama, na macawa lama. Ena dola oke na letu were ni harahara, me tu na vakayagataki ni aho. Qai via muni na letu, koro letu timi ni yalewa, koro letu muni yalewa, lami dola muni ole na waqa ena macawa lama. Koro na netball. Balebale, ina vakayagataki ni aho na were ni harahara. Me tu na harahara oke ina macawa lama. Oni na itukutuku boto ga me vakadewataki koto, lai voco tiko koto matara na ragi a timi tiko taki a koto na iga nikua. Macawa lama, au qai lai vakadina matuai a loga ni were ni harahara. Ina levu haravi, ina levu timi, vinaka vakalevu. Kerekere mo kemuni na timi e rua, na timi ni lewa ni Kadavu. Kadavu kerekere, nomudrau. There, then that's what you wanna be shooting your lens into. Want to do the Yeah. Vinaka na veivakadeitaki mada, rara naba rua. Rara naba rua na Ledru kei na timi ni Vusama Knights kei na timi ni Cuvu. Alright, they come round. Yeah. So this doesn't give them a lead. Come around a bit. What's this, penalty or scrum, man? What did he say? Score. Try. Change the battery, so change the battery. And then now wait for it to go out completely. Daka ti kidavaki ni ruarua na le tu Kuruna Vunialewa na sivi ni Kadavu. Area Toba e Lowadrara. Me ra na lako mai vakaitavi na siga nikua. Na Vinaka, ki vakabautia na le turaga na Barua. Eri Hota koto kena Vaginitoba kena Ruelevu. Ke varau na mai vakabauti na le Ruake. Ke kere viru harawa na timi ni Nabuaha kei na Qalimavua. Nabuaha na Qalimavua ke rewa ni muru, vakabautia ni muru ravi koto ya na rani na Barua. Nuitaki ni na lai haukovi koto. Maroroi koto na gauna. Me rewa ni ratu na iga da tukuca vata tale howa na via taga ni yavu. Da.